Muḥend Sansu akked Muḥend Uremḍan d leḥbab, d irgazen n lɛali bḥal lmusenṭin. Iǧǧan lkar, sewwqen ar ssebt n Tizi Uzzu, tameddit kkren ad nejmaɛen s ixxamen-nsen, ufan lkar yeččur. Amek ara xedmen wara ten-yawin ulac, teqfer. Yenna-yas Muḥend Sansu, ah, socialisme n waɛraben! Yenna-yas Muḥend Uremḍan, uf, d aya i d aɣbel. Yenna-yas i zik-nni amek i nettebwayaji. Yenna-yas iyyan, iyyan, wten-tt ɣef uḍar, ndehn lawliya anabaḍ. Deg Tizi Uzzu alamma d Iɛeẓẓugen yebɛed. Alors bac akken ur ttxiqin ara, leḥḥun ttqeṣṣiren, ttɣennin tin akkenni a Muḥend Uqasi. Sliman Ɛazem meskin ad s-yeɛfu Rebbi. A Muḥend Uqasi n Ḥmed n Ɛli, Muḥ n Ɛmer, arwiɣ fell-ak ad nadi, jmeɣ-k bɣiɣ ad nemẓer, arwaḥ ǧini lyum ɛendi ma tebɣiḍ ad nqeṣṣer. Ih, lukan tcuf ɛendi ccufat, amek ara nqeṣṣer wa nezhu. Nruḥ ur nḥewwes ɣef lemdinat, ɣef uḍar ara neddu. Yenna-yas Muḥ n Sansu akkagi am nekni, awet, awet. Nebda wham n kapǧinat, weṭriq rɣaya ḥayat n Tizi Wezzu. Akken i leḥḥun seḥman abrid, ttɣennin, ttqeṣṣiren. Lḥaṣun smektayen tiqdimin dihin, dihin, arami lḥan ur ukin ara i ubrid. Ipi iɣli-d yiḍ. Ruḥen ad neṣfen amecwar n wasif, zegren i tqenṭert-nni n wasif userdun, neṣfen amecwar n wasif, ata ibedd-d ɣer-sen yiwen n lxelq. D lɛebd, mačči d lɛebd, icɛel am lmeṣbaḥ. Muḥend Sansu akked Muḥend Uremḍan qquren, ugaden. Inna-yasen lxelq-nni ur ttagadet, ur yelli wara tagadem. Inna-yasen imi i tesferḥem ayagi i d-beddeɣ ar ɣur-wen. Inna-yasen deg mi d-qelɛem i Tizi Uzzu, i ken-id-ṭṭafareɣ. Inna-yasen ḥewṣeɣ akk tamurt n Anǧiri, leɛmer ufiɣ sin n leḥbab zdin akkagi am kenwi. Deg mi tebdam tikli, ad theddrem ala ɣef lxir. Ur sliɣ i ucettem, ur sliɣ i rregmat, ala awal aẓidan kan iwumi sliɣ ar ɣur-wen. Inna-yasen tura ad yi-d-yini yiwen deg-wen ayen i s-yehwan akk di ddunit, ad s-t-fkeɣ. Inna-yas walakin ad d-inṭeq yiwen deg-wen kan. Wis sin yettalas ad s-fkeɣ ddubel n wayen ara s-fkeɣ i umezwaru. Ihi. Inna-yas Muḥend Sansu i Muḥend Uremḍan, inna-yas in-as ah. Inna-yas Muḥend Uremḍan, ah, wellah ala d keččini. Inna-yas Muḥend Sansu, ḥaca, teɣlbeḍ-iyi deg leɛmer, wellah ala d keččini. Win yeqqar-as in-as keččini, win yeqqar-as in-as keččini. Muḥend Sansu yeqqar-as deg wul-is ad zwireɣ nekkini, mi après netta ad yi-iɣleb. Muḥend Uremḍan kif kif, yeqqar-as ma zwareɣ nekkini, atan diɣen ad yi-iɣleb. Lxelq-nni i d-ibedden ar ɣur-sen, yenna-yasen lameɛna mačči alamma ufan-aɣ-d. Azwir-ines ulac, azwir-ines ulac. I mačči tewweḍ ar ubbun yiḍ. Def, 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 def. Muḥend Sansu lǧehd ulac, ikkat-it Muḥend Uremḍan alamma yettraḥ. Inna-yas i tura ad s-tiniḍ? Inna-yas Muḥend Sansu ad s-iniɣ. Inna-yas lxelq-nni acu tebɣiḍ? Inna-yas Muḥend Sansu, sderɣel-iyi yiwet n tiṭ. La responsabilité des États-Unis pour la non-application de la résolution 435 du Conseil de sécurité sur le droit à l'indépendance à la Namibie a également été mise en évidence par Sam Nujoma, président de la Namibie. L'Union des émettent en évidence les tentatives